Rahman Pak Haji 2 bulan. Sabi mana? Itu Roger. Sana pakai dulu. Ya, surat pendek kayak apalan di pengajian. Baru baca Al-Fatihah aja udah kayak mau menghembuskan nafas terakhir. Komennya. Ekspektasiku ketinggian pas Haji Torik ngaji. Baru kali ini denger orang ngaji nyawa taruhannya. Torik ngaji kayak anak aku TK. Ini ikhlas gak sih? Kok gak bisa dibuka? Hujannya gampang banget. Ndut ya ini ya, Aci ya. Atem, melon, atem. Manis kan? Kok lembek banget lagi. Enak. Netizen. Iya. Iya kapan? Kecil Anyi? Lagi mana? Ini lagi ntar basah. Jit. Kamu bawa 2 doang, Dek. Tak ambil lagi. Ya, ini lagi. Tutup pintunya. Dia dari bawah nutupnya. Pantes sobek. Oh, usah. Oh, nutupnya ditarik.